Sawadee krab. Piątkowy poranku. Dziś był plan, aby się wspinać na wykupionym kursie z okolicznego base campu, ale zmieniłem ten plan i przełożyliśmy tę wspinaczkę, bo dziś pojawiła się wspaniała możliwość wspinaczki z Marcinem Kraszewskim. Poznałem tu instruktora z Polski, całkowicie przypadkowo. Ostatnio idę sobie tu na śniadanko, no i spotkałem sekcję, grupę, ekipę Polaków i między innymi był tam właśnie Marcin. No i dogadaliśmy się z Marcinem, że dziś wspólnie będziemy się wspinać na tego wapiennego giganta, który tam za tymi drzewami jest schowany. Ustawka za 2 minuty pod Mama's Chicken po 1,5-rocznej przerwie od robienia wielowyciągów. Właśnie zrobimy kolejny wielowyciąg. Marcin, mogę nagrywać to? Możesz. Super. Cieszę się, że mogę to udokumentować i cieszę się, że jestem w rękach człowieka z Polski, jak na przytarcie tu tych tajskich szlaków. No. Pierwszy wyciąg jest 6+. Ciekawe, że to się w tym miejscu zaczyna. No, Fajnie. To potem idzie tam tym systemem tuf do góry i potem skręca w lewo, nie? Mhm. Tufa, Tufa, na prawo, czym jest tufa? No tufa to jest taka formacja naciekowa, duża, ogromna, która najczęściej jest pusta w środku. Nie? Takie jakby trąby słonia. Aha, a czyli takie nawisy? No dokładnie, no te nacieki tutaj, te sople Aha, takie. okej, to jest takie charakterystyczne tu mega do tej Tajlandii, no, nie? Dokładnie. Podejście łatwe w zasadzie nie istnieje, bo jest asfaltowej moje drogi. podejściówki. Ekscytacja, delikatny stresik, bo Chcesz pierwszy prowadzić wyciąg? mogę spróbować. Mogę iść? Możesz iść. No to lecimy. No ja cię wpisuję, dobra? Na lewo masz te piszczałki. Zostaniesz, będziesz mniej przywieszony. O, i pineczkę robisz. No dobra. O, i w prawo, tak? No tak jak są linia... Wspinaczka pod okiem Marcina, który w czasie ostatnich 15 lat zdążył już poznać tutejsze tajskie wspinaczkowe obyczaje, to jest duży przywilej. Tropikalne wspinaczki w Tajlandii naprawdę mogą zaskoczyć wspinaczy z Europy czy z Ameryki. Tak więc zanim wejdziemy na te skały, ważne jest, aby zdobyć podstawową wiedzę na temat lokalnej geologii oraz sprzętu, na którym będziemy polegać. Jest tu sporo rzeczy, na które trzeba uważać, zaczynając od węży i os, kończąc na korozji, która pożera ringi asekuracyjne od środka. Tak więc warto rzucić okiem na aktualne, najnowsze wydanie przewodnika po okolicznych ścianach, bo sytuacja zmienia się z roku na rok. Lokalni przewodnicy wspinaczkowi mogą być jednym z lepszych źródeł informacji, więc nie ma co się bać i trzeba pytać o wskazówki oraz warunki na trasie, a nawet o to, czego ewentualnie nie możemy się łapać, bo tu niektóre rzeczy mogą normalnie odpaść od ściany, więc no dobrze, że wspinam się razem z Marcinem. Robimy właśnie drogę o nazwie Big Wave na ścianie o nazwie Monkey World. Jest to droga wyceniona na 6B, jest tu 5 wyciągów. No i pierwszy wyciąg, ten aktualny, to jest 6A+, a następnie są 6B i 6A, ale jak dokładnie to nie wiem, bo wyceny w różnych przewodnikach delikatnie się różnią.
Bądź co bądź, robimy drogę o wycenie 6B. Ok, jest pierwsze stanowisko. Ok, mamy stanowisko. Pięknie. O. Mam stanowisko, jestem tutaj na wyblince. Wyblinka przywiązana dobrze. Sprawdziłem to właśnie w tym momencie. Także mam auto! Ale się zgrzałem. Na tym pierwszym wyciągu wycenionym za 6A. No nerwowo, bardzo nerwowo ten pierwszy wyciąg. Nie było tu jakichś trudności, bardzo fajne chwyty, duże chwyty. Całkiem mi to poszło jakby bez większego zawiasu, bez brania bloka tak zwanego. Jestem zadowolony jak na razie. Tam będą trudniejsze rzeczy. Kolejnym krokiem tej wspinaczki jest asykuracja z góry. Teraz ja będę asykurować, a Marcin będzie się wspinać. 2 Marciny dziś na ścianie. Siemano. Możesz iść! Wpiąłem się do stanowiska i dopiero wtedy zauważyłem, że tu po prawej też jest stanowisko jakieś takie bardziej jakieś większe. Te wszystkie stanowiska tutaj wiesz, podobne. No dobra, spoko. Ok, czyli masz auto. No auto, no to przyszedł możesz wypiąć. Okay. Czyli mówisz tu na Krabi w Tajlandii na wielu wyciągach pojedynczą linę się stosuje. Pojedynczą, no. Bo w Tatrach często na podwójnej, nie? No to wiesz, skraca sobie ilość zjazdów na pewno, nie? To na wspinanie nie będzie miało to dużego znaczenia. Wspinasz się po drodze ubezpieczonej i raczej nie ma jakichś dużych przesztywnień na tych drogach, więc nie ma znaczenia, czy osiągnie pojedynczą czy połówkową. No ale sobie dodajesz razy 2 ilość zjazdów, nie? Na pojedynczej. Robimy tak, że prowadzący nie będzie miał plecaka, ewentualnie butelkę z wodą, nie? Żeby trochę było, żeby wiesz, żeby ten... A drugi będzie niósł plecak. Czyli teraz 6B, tak? Koniec liny! Teraz moja kolej. Ja idąc na drugiego niosę plecak. Idę! Tak więc właśnie poznałem nowe znaczenia słowa trumienka. W żargonie wspinaczy no na takie właśnie formacje mówi się trumienka. Tu drzewo wygląda jak skała się tak wkomponowało w tą trumienkę. Wspinaczka drzewna to ja rozumiem. Fajne, nie? Takie formacje naciekowe. No. O, mam stanowisko. No, Fajnie, fajny wyciąg. siema. Fajny wyciąg, trudniejszy od tamtego. Mam auto. To nie asekuruję. Mamy drugi wyciąg, znaczy połowa już. 5. Połowę już mamy. Nie, 1/3 trudnych. Połowy jeszcze nie. Czyli jeszcze 3 wyciągi, jesteśmy 3. mniejsza połowa pod nami.
Okej. To co, kto prowadzi? No ja myślę, że ty możesz. Dobrze. A jak wyglądają trudności? Który jest Tak samo. One wszystkie są jednostajne. Ja może ostatni spróbuję Dobra, poprowadzić. ostatni jest najkrótszy, No to. najbardziej przewieszony. Więc no, ładnie ci tam bicek siądzie w tych tówkach. Okej. Po coś go robisz, nie? No tak. Nie? Ty byś mnie asekurował, No. to ci tutaj przerzucę linię, nie? Zobacz moją. Okej. To zaraz sobie ułożymy. No, tu jeszcze ekspresiki będę brał. Możesz sobie tu wpiąć swoje auto. To w to. Nie? Zbijemy trochę, żeby nie nosić, nie? Możesz sobie od razu tutaj parę pętli zrzucić na prawo. Trzeba potem walczyć. Możesz iść. To, że tak powiem, po twojemu ida. Który wyciąg jest twoim zdaniem taki kruksowaty? Nie ma tutaj chyba kruksu, wiesz, na tych wyciągach. Wszystkie są fajne, jednostajne, Okej. takie bardziej pompujące niż z jakimś kruksem, nie? O, to wspaniale. Więc każdy ci trochę powspinasz, ale nie będzie tak, że nie przejdziesz, bo coś tam. Wspaniale. Proszę. Idę! I to jest taka wspinaczka 3D, full body climbing, czyli wspinaczka, w której wykorzystujemy całe ciało, bez krawądek, bez nacisku na siłę palców. Jest to taka gimnastyczna wspinaczka, można tu znaleźć dużo możliwości na odpoczynek, można sobie usiąść, można zablokować kolano, można zablokować łokieć. No i właśnie warto długie spodnie mieć. Polecam długie spodnie, aby blokować kolana. Ale tu wieje. Jak tu przyjemnie powiało z tego okna. Jest no handrest. Goni nas kolejny zespół. Masz auto? Dobra. Mam auto. Meldujemy się na kolejnym wyciągu. Ponownie udało się nie odpaść. Także przejmujemy linę. Tak już będzie do końca. Jesteśmy tego pewni. Kolejny wyciąg ponownie poprowadzi Marcin numer 1. A ostatni wyciąg zostanie dla mnie. Więc będzie wesoło. To co? Ciśniemy. Ale ładnie. Idę!
Tropikalny warun daje popalić mojemu polskiemu organizmowi. Temperatura jest tu bardzo wysoka. My wspinamy się w grudniu, kiedy jest tu właśnie pora sucha. Chociaż i tak jest wilgotna, to jest sucha i jest dużo komarów. Ostatnio jak byłem w marcu, to nie było tak dużo komarów. Może dlatego, że ostatnio było ostrzejsze słońce. Teraz nie jest takie ostre, ale nawet kiedy te słońce jest zgaszone warstwą chmur, to i tak możesz się opalić. Wiem o tym, bo chodziłem bez koszulki w pochmurny dzień i spaliłem sobie plecy na czerwono, więc warto się smarować i zakrywać. Tam na Jak? samym początku takiego... Na trawersie? Tak, tam był taki lekki kruk, Tak. ale Ale ogólnie chyba najłatwiejszy z tych szóstek B, nie? tak, tak. Bardzo przyjazna. Tak, i Formacja. króciutki. Teraz ty robisz robotę następną. Tak, teraz ja prowadzę wyciąg, no. Zdjęcie na układkę normalnie. Ty mówiłeś, że to już od 15 lat, tak? No. Że jeden paszport już cały zapieczętkowany, tajskimi, wiesz, pieczęciami wjazdowymi, wyjazdowymi, już mam drugi, który się zapadł. Masz drugi paszport już? O kurczę. Znaczy no, miejsca nie było. No ale kurde, jak można tu nie przyjeżdżać, nie? Ostatni wyciąg. Może nie dnia, może jeszcze coś zrobimy dzisiaj. A jeszcze tak wracając do tych wycen, no to 7A jest ok, no bo jesteś w stanie jeszcze na tych takich wysokich temperaturach się wspinać, nie? Gorzej jest, jak idziesz w stronę ósemkowych trudności, bo po prostu no tam masz małe krawątki, nie? Gdzie musisz zapiąć. Jeżeli nie ma tarcia, bo masz mokre ręce, skała jest taka, wiesz, śliska, no to jest trudno, nie? Więc generalnie na tych dużo trudniejszych drogach trudno się wspina. Okej. No ale jak ktoś jest do poziomu 7... A jaki jest 7B, twój, w jakich ty drogach się, jakie maksymalnie to drogi? teraz tutaj się wspinam tak, nie wiem, do 7B on-site'em, nie? Do Lubię się 7B wspinać on-site'em. do znajomości, nie? Więc Okej. tak mniej więcej, no 7B on-site'em. To nieźle. Tak. Ej, a właśnie jak ty jesteś instruktorem i prowadzisz kursy, to u ciebie można kupić kurs albo jakiegoś takiego tripa, jak my dzisiaj mamy? Wiesz co? Bo mówisz, że tutaj do Czasami Tajlandii znajomych zabierasz tylko, tak? Tak. No bo mam dużo jakby chętnych, ja staram się nie robić tego tak typowo 100% komercyjnie, ale też mieć z tego jakiś fan, nie? Mhm. Wyjeżdżam, no bo jestem też tatą, wiesz, 2 synów, tak nie mogę cały czas wyjeżdżać, więc staram się połączyć życie zawodowe, żeby też trochę się pospinać, nie? Tak jak się z tobą teraz spinam. Mhm. Też mi to sprawia jakoś tam przyjemność, to nie jest tak, że ja już zupełnie nie lubię się wspinać, bo jestem instruktorem. Mhm. Okej. To tak nie. Że no ja ogólnie czuję się, że jestem w dobrych rękach. Fajnie, że po polsku mnie tu jakby wprowadziłeś na te skały, bo... W poniedziałek ja- będziesz miał tajskiego guida? No, ja To porównasz. Zobaczymy. Porównasz szkoły tajską i polską. Jeden z tamtych domków to jest mój domek. Czuję się tam jak w domku na drzewie. Jeden i piątek 13. Piątek 13. Ja. To jest dobra akcja. No. Tak więc lecimy z ostatnim wyciągiem 6B. Tym razem Marcin numer 2. Szóstka B, szóstce B nierówna. Trudności wspinaczkowe w związku z wykonywaniem różnych ruchów różnią się w zależności od rodzaju wspinaczki, który uprawiamy. I na przykład taki bouldering jest o wiele trudniejszy ruchowo od takiej wspinaczki wielowyciągowej, którą teraz właśnie uprawiamy.
No i taka wspinaczka sportowa, jednowyciągowa też będzie trudniejsza ruchowo-wspinaczkowo od wspinaczki wielowyciągowej. A no jest jeszcze wspinaczka water solo, czyli wspinaczka bez asekuracją nad wodą. Tam wyceny ruchów wspinaczkowych są jeszcze łatwiejsze, ale bowiem na tych wielowyciągach trzeba też doliczyć inne trudności, nie tylko takie ruchowe, wspinaczkowe. Pojawiają się tutaj trudności sprzętowe oraz ekspozycja na wysokość. To się nie urwie? No sprawdzimy. Myślę, że nie. Nie, ale były jakieś przypadki, że odpadały te nawisy? Tak, no zdarza się to czasami. Ale nie na tych chodzonych drogach, wiesz, to już jakby pewnie nie tacy ciężcy jak ty już tutaj byli. Okej, to dobrze. Bo ja muszę jeszcze zmontować to. Już nie, stanowisko jest tam gotowe. O! Okej, poszło. Jupi, pięknie, zaliczone. Dół. No, jestem zadowolony, cieszę się. Ja stresowałem się przed tym, ale nie było tak trudno. Przez to, że dobrze wyrestowałem. Wakacje wspinaczkowe w Tajlandii polecam jak najbardziej, ale przypominam o tym, że Tajowie są bardzo wyluzowani i tak na przykład te liny, te pętle, które tworzą tutaj niektóre stanowiska, wyglądają już bardzo licho. Okoliczne ekipy robią co mogą i ostatnio nawet było reboltowanie wielu sektorów, czyli wymiana właśnie tych starych pętli na nowe oraz wymiana starych ringów na nowe, tytanowe ringi. Bo to słońce, promienie UV jakby zmniejszają wytrzymałość tekstyli, nie? Dokładnie. Tu wisi na deszczu, na słońcu, na deszczu, na słońcu. No bo oni tego nie ściągają na sezon deszczowy, nie? To cały rok wisi. Nie, to wisi cały czas, dlatego też te ringi tytanowe, ale to akurat obecność, bliska obecność morza, nie? Jakby słonego. Morze Andamańskie jest po prostu no, bardziej słone niż te nasze europejskie morza. Powoduje szybką korozję, która jest niewidoczna na zewnątrz, nie? Takie ringi potrafią przy jakimś większym locie po prostu pękać i były takie wypadki, nie? Że to był wypadek śmiertelny, że całe stanowisko poleciało. Ale jeszcze było na spitach, nierdzewnych. To już są ringi ze stali nierdzewnej, a tutaj na prawo już widać, że są drogi ekipowane tytanowymi. Co ciekawe, ringi tytanowe wyglądają na starsze i gorsze, no bo mają taki kolor tutaj, nie? Ciemniejszy, więc ludzie wybierają najczęściej te srebrne, które się pięknie świecą, nie? I to jest błąd. I to kosztuje wiele wypadków. A na wielu drogach tutaj w Tajlandii, na Tonsai, jest reekipacja z ringów stalowych. Reekipacja, czyli zamiana starego Dokładnie. sprzętu na nowy, wymiana asekuracji na nowszą, nie? Okay.
I to wygląda tak, że jak są tam po prostu ringi stalowe, to oni obok jakby wiercą i wklejają ringi tytanowe, nie? Z tym, że ich błąd jest taki, że nie wycinają tych starych. Czyli chodzi o Czyli to, że jak idę z ekspresami i wpinam się prowadząc to, okazuje się, że mam dwa oczka do wyboru, tak? Dokładnie. I mam jedno masz dwa tytanowe, ringi. drugie stalowe. Jeden ładny jest srebrny, stalowy, taki, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, wiesz, w Polsce i w Europie, No, nie? Że się wspinamy. I drugi brzydki, taki jak tamten, tytanowy, nie? no. Ciemny. No i ludzie wpinają się w ten ładny. Aha. To jest błędem, nie? Bo one są stalowe, trzeba się wpinać w tytan. Także dobrze mieć kogoś na początku, kto cię tak za rączkę trochę poprowadzi, nie? No. Wyjaśnił co i jak, bo każdy rejon ma jakąś tą swoją specyfikę. Ale większość ringów tytanowych w Tajlandii to są takie ukształtne, które są wklejone w ten sposób, nie? Czyli tak jakby nie, że koluszko i tutaj ten, tylko tak wklejone. Czyli jak będziecie widzieli takiego ringa na czerwonym kleju, to jest najnowsza reekipacja i one są najbardziej pewne tutaj w skałach, nie? Więc no, trzeba się douczyć i warto zaopatrzyć się w przewodnik wspinaczkowy i porozmawiać z okolicznymi przewodnikami na temat bezpieczeństwa na okolicznych ścianach, bo licho nie śpi. O kurde, ale śmierdzi. O, się zakopciło. Lita Tajlandia. O, jakiś deszczyk się pojawił. Mrzawka. Mrzawka, nie? Jak zjeżdżałaś to nie? No. Teraz to może padać. Ziemia. Haha. Parasol. Super, dzięki. No, także żółwik. Dziękuję bardzo za opiekę. Wspinanie. Dzięki. Zdążyliśmy przed zlewą. No, to kurde, na styk, nie? Słoneczna Tajlandia. Super, bardzo się cieszę na tą dzisiejszą wspinaczkę. Fajnie, że miałem takie intro właśnie pod Twoją opieką. Rozpadało się w czasie śniadania mistrzów. Oto jest smażony kurczak z ryżem. Nie, smażony ryż z kurczakiem. Do tego jajko. A u Marcina numer 1 owoce tylko. Ale jesteś wege? Nie jestem wege. Staram się ograniczać mięso, nie? Ale chyba bym na takiej diecie wegańskiej albo wegetariańskiej nie dał rady na dłuższą metę. Owoce morza tutaj przede wszystkim w Tajlandii. No i to wszystko. Także dziękuję za wytrwanie do końca i Pozdro. dziś pod opieką tajskiego wspinacza, jeden z lepszych. Meksy jest tu bossem. Dziś chcemy zrobić drogę o nazwie Humanity. Dziś na planie wsparcie. Iwonka powróciła.